Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PM Kisan laga 21st installment hoile already release kurina ase 19 November 2025 te. Hoile bi bishi beneficiary jun toh hoile etu scheme laga benefit napai na rukhi ja toh ama khan huni pai ase aro dikhi pai ase. Etu karne etu tu ki hisab te rukhi jaise aro ki hoa pra aro etu tu hoile kina kurile hobo, etu la opor te apni khan ke bi etu khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh koa nishina 18,000 crore DBT through bank account te 9 crore farmers logote 21st installment tu hoile toh already release kurina ase. Etu tu hoile toh 19 November 2025 te already release kura toh ama khan dikhibo pari ase. Aro kunba tu hoile etu benefit tu pai loi kena ase, aro kunba tu hoile napai kena mon dukh te thaka toh ama khan hunibo pari ase aro dikhibo pari ase. Etu karne etu la opor te release kura bi apni khan ke dikhai dibo short clip toh, aro tate toh hoile kile pa nai aro ki kuribo lage etu la opor te bi apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh kunba beneficiary khan toh pai thaki kena rukhi ja laga opor te, aro kunba toh hoile 20 installment napai kena thaka etu bi milai kena pa khan bi ase. Etu la opor te bi apni khan ke etu short pra etu loi ani di ase. Etu karne ama khan ekelogot sabo aro tate short clip etu 21st installment te release kura bi apni khan ke dikhai dibo. The 21st installment on the click of a button. Koa nishina etia apni khan ke dikhai dia toh hoile toh 21st installment PM Kisan beneficiary khan logote payment release kura toh hoile apni khan dikhi loise. Etu nishina 21st installment hoile already release kura toh ama khan dikhibo pari ase. Aro etia toh hoile toh 22nd installment toh hoile ama khan rukhibo. Etu toh hoile etia toh after 4 months etu bi release kuribole tayari te ase. Etu karne etu la opor te bi ama khan rukhi thakibo aro akha kuri thakibo. 22nd installment bi after 4 months, etia toh 3 months left ase, etu piche te pai jabo koina. PM Kisan 21st installment hoise already, many don't get payments, what's the reason? Ki karne etu stop hoi jaise aro rukhi jaise? Etu koise koile toh, etu toh hoile toh common reason toh ki ase koile, e-KYC laga opor te rukhi ja bi thake. Aro kunba toh hoile account aro Aadhaar toh alag alag naam mismatch thakibo, aro address khan alag alag thakibo, aro father's first name bi alag thakibo, nohole mobile number khan bi tate alag thakibo. Eneka khan te mismatch laga reason te bi eneka hoi thake. Aro kunba toh hoile toh ekta ghor te same land ceding kurina thaka, aro kunba toh address aro father mother name eki nishina similar thaka document etu opor te bi tate reject hoi kena nohole stop hoi kena thakibo, etu payment toh mane hold kurina thakibo. Etu toh hoile toh koa nishina same address aro father mother same thaka khan, nohole address khan, account aro Aadhaar khan aro DBT link nokora, etu khan reason pra bi etu toh hold kuri de, etu benefit napai. Etu karne apni khan ke hodai ami koi thake, status te check kuri thakibi, document toh check kuribi, bank account, Aadhaar seeding, DBT link khan toh kineka ase etu bi check kuribi koi thake, aro mobile number bi tate sob toh thik thak thakise koile pai jabo koina. Land record khan etu same eki land record te bi nathakibo lage. Koa nishina ekta land te duijon tinjon manu eki logote registration, eki nishina land khan registration kuri thakile bi etu bi hold kuri dina thakibo. Sob toh alag alag thakibo, address khan bi aro land record khan sob toh alag alag thakibo lage. Ena thakise koile tate benefit toh pai jabo. Etu karne nijor laga status bi check kuribi. Hoile bi ajikali major te status check kuribole ekta takhan updation thaka karne etu status toh check kuribo napare. Etu karne olop din piche te nijor la status te ki reason ase etu bi sabo lage. Hoile bi moi apni khan ke etu status laga problem toh hoile next video te loi ani dibo. Ki karne etu reason toh hoile stop hoise, etu toh hoile napai kena hold kurise, etu khan toh hoile moi detail next video te loi ani dibo. Hoile bi aji toh hoile toh release kura laga aro main common reason ki ase, etu la opor te etu video loi ani di ase. Etu tu hoile tu koa nishina Aadhaar seeding laga opor te, bank account opor te bi, aro benefit ghor te duijon tinjon pa tu hoile tu same land seeding record khan aro address khan eki thaka karne bi etu tu hold kuri di. Etu karne para tak tu hoile etu thik thak kuribi, 22nd installment tu pai jabo karne. Aro kunba tu hoile pai thaka bi 20 installment pa bi 21st installment te rukhi ja bi ase. Etu laga bi DBT link ase na nai, etu laga bi check kuribo lage. Etu karne apni khan ke etu update kuri ase ki the reason tu hoile tu common issue tu hoile tu Aadhaar bank account la seeding opor te aro land seeding aro address khan similar thaka karne hobo koina. To latest update apni khan ke loi ani di thakibo. Aji karne tu eman te rukhibo. Kiman jon pra saishe, bishi khushi paishe. Aro next video te log kuribo. For more updates, sai thakibi, tanakate.